Siema, witam Cię w nowym odcinku z serii Drift Projekt. Jest to seria, w której pokazuję krok po kroku, jak powstaje profesjonalnie przygotowane auto do driftu. Dzisiejszy odcinek zaczniemy bardzo ważną informacją z perspektywy budowy całego projektu Subaru BRZ. Jak większość z Was może wiedzieć, ja jestem bardziej kierowcą niż mechanikiem, dlatego miło mi jest Was poinformować, że nawiązałem współpracę z firmą Max Racing. Pod nazwą Max Racing kryje się bardzo znana osoba, jaką jest Marek Wartałowicz. Co najważniejsze, zbudował Marek właśnie wiele aut pod swoim nadzorem w wcześniejszej firmie, w której pracował STW Center. Wie, jak takie auto przygotować od zera, zrobił to kilkukrotnie. Cieszę się, bo będę mógł to pokazać w prawdziwy, profesjonalny sposób, tak jak to powinno być pokazane. Marek na pewno też się podzieli wiedzą z Wami. To tyle słowem wstępu dzisiejszego odcinka, lecimy z materiałem. Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, na jakich gratach będzie zbudowane Subaru BRZ. Jak widzicie, fura już ma zamontowaną klatkę bezpieczeństwa, którą mogliście zobaczyć, jak powstaje w poprzednim odcinku. Zdradzę Wam też, co wyląduje w tej oto komorze. Jest to chyba jedno z najczęściej zadawanych pytań. Ale zanim do tego przejdziemy, zrobimy sobie dzisiaj unboxing. Mamy tutaj przygotowane wiele paczek. Jest to jakby efekt mnóstwem mailów, mnóstwem telefonów i współprac, które udało się uzyskać. Tak więc te wszystkie firmy też częściowo wspierają Drift Projekt, ale o tym trochę później. I te graty, które tutaj mamy zamówione, są to części, które są potrzebne do pierwszych etapów prac. Są to części ustalone z firmą Max Racing, która jest głównym wykonawcą tego projektu. Ja sobie wezmę kamerę na klatę i zrobimy unboxing taki, jakbyście sami rozpakowywali te paczki. Tak więc lecimy. Zaczynamy od pierwszych paczek, lecimy po kolei. Paczka od Individual Racing Parts IRP. Fistaszki mamy w środku. Mamy tutaj shifter do zmiany biegów. Co jest najciekawsze, miałem taki sam właśnie w Dziku wcześniej i byłem mega zadowolony z w ogóle jakości jego pracy. Zresztą możecie sobie zobaczyć to na filmiku. Shifter jest wykonany cały z aluminium. Jest tutaj fajnie pomalowany. Wybrałem sobie kolor czarny, taki sam jak też właśnie miałem w wcześniejszym swoim aucie. Tutaj mamy w tym zestawie śruby do mocowania, jak i to takie małe śrubeczki, które wkręcamy tutaj i dzięki nim możemy sobie regulować zakres pracy tego shiftera. I na przykład możemy sobie zablokować 5. i 6. bieg. Shifter mocujemy głównie po to, żeby bardziej precyzyjnie i szybciej wbijać biegi w manualnej skrzyni biegów. I tutaj mamy już od razu odpowiedź na pierwsze pytanie, jaka skrzynia biegów będzie w Subaru. Na początek zdecydowałem się, że zainstaluję sobie manualną skrzynię biegów 3.0 diesel BMW. Sprawdzony temat, działa, jeździ. Na sekwencyjną mnie jeszcze nie stać, bo tak naprawdę w takiej cenie to można kupić sobie już gotowe, bardzo dobre, sprawne auto do driftu. Tak więc no, po kolei będę to auto jeszcze upgrade'ował, a co nie zmienia faktu, że na innych częściach nie będę na pewno oszczędzał. Akurat w tym wypadku mogę to zrobić i idę po kolejną paczkę. Kolejna paczka, też IRP. Tutaj, jak widzicie, mamy ręczny. Odpakujemy go. Czuję, że tak naprawdę całą masę w tym hydraulicznym ręcznym robi pompka. Pompka jest Willwooda 0625. I co właśnie przy wyborze ręcznego główną uwagę zwróciłem na to, żeby pompka była skierowana w stronę kokpitu. Dzięki czemu jak będę zaciągał sobie ręczny, to będzie to szło w taki sposób.
I wszystkie przewody hamulcowe, które mamy, będą szły właśnie w stronę kokpitu i to nie będzie mi tutaj zawadzać tak naprawdę przy fotelu. Ręczny wygląda tak, też jest wykonany cały z aluminium i jest bardzo fajny w uchwycie, co jest ważne, żeby właśnie to było mimo wszystko, żeby ten ręczny był w miarę wygodny. Shifter i hydrołapę potrzebujemy głównie na tym etapie po to, żeby wykonać mocowania. Takie mocowania przeważnie też się częściowo spawa, chociażby pod hydrołapę. Dlatego robimy to możliwie najwcześniej, żeby później móc polakierować auto i już wtedy takiego ładnego polakierowanego auta tylko je składać na gotowo, a nie żeby później powiedzmy tam krzesać iskry na świeżym lakierze. Kolejna paczka poliuretany do skrzyni biegów, które pomogą nam po prostu zrobić mocowania pod skrzynię biegów. Więc niezbędny element na początku budowy auta. Poduchy pod silnik, tak będą wyglądały. Zrobione z twardych poliuretanów, sprawdzone rozwiązanie. Polecił mi je Marek Wartołowicz. Mówi, że na takich poduchach buduje. Za poduchy dałem w okolicach 320 zł, a za poliuretany zapłaciłem 120 zł z wysyłką. Jeszcze jedna mała paczka i potem lecimy z dużymi gabarytami. Tutaj mamy paczkę od firmy GoPro, światełko do kamery, które możemy sobie doczepić, i tutaj mamy Media Mod. I tutaj wpinamy, zamykamy i do tego właśnie Media Modu mamy tutaj takie dwa mocowania, do których możemy sobie na przykład przyczepić właśnie latarkę. I tą latarkę możemy sobie tutaj wczepić. Wow. Taki oto zestawik dostaliśmy od GoPro, dziękujemy bardzo. Mega fajnie, bo dzięki tej latarce będziemy mogli nagrywać w ciemnych miejscach. Jak na garażu często jest tak, że po prostu niektóre miejsca są ciemne. Do tego będziemy mieli dobrą jakość dźwięku, więc to dla Was, drodzy widzowie, czas zabrać się za trochę większe paczki. Polecimy sobie teraz z paczkami od firmy FMIG. Mamy tutaj chłodnicę wody. Jak widzicie, chłodnica jest dosyć duża i gruba. Jest to największa chłodnica w ofercie firmy FMIG. Sprawdzona w motorsporcie i dlatego taką sobie właśnie wybrałem. Całość spawana TIG-iem. Tak tutaj to wygląda. I będziemy ją montować z tyłu Subaru BRZ. Kolejna duża paczka. Tutaj mamy krótce w paczce jeszcze, a tutaj mamy Swirlpot czarny, wykonany z aluminium. Tutaj do środka wkłada się dwie pompy paliwa i Swirlpot daje nam to, że cały czas jakby w tym zbiorniczku mamy paliwo. Dzięki temu na wszystkich przechyłach w drifcie jakby nigdy nie zabraknie w silniku paliwa poprzez właśnie ten element układu paliwowego. Black. I kolejna część do układu chłodzenia. Tutaj mamy chłodnicę oleju 30-rzędową, taką dużą, jak widzicie. Czarną sobie zamówiłem, żeby fajnie współgrała z innymi elementami auta. Też mi zależy na tym, żeby auto było właśnie estetycznie wyglądające, tym bardziej, że składa się od zera, no to mamy tutaj duże pole do popisu. I tutaj, moi drodzy, mamy kawał, ale to kawał intercoolera. Kawał lochy, co? Jest to też w sumie największy intercooler, jaki firma FMIG ma w swojej ofercie. Po rozmiarze tego intercoolera możecie się spodziewać, jaką moc już będę celował. Będzie na pewno soczyście i myślę, że nie zabraknie już mocy. Z tego co widziałem na stronie, wydajność tego intercoolera jest pod 1200 koni aż. No ja aż tak grubo nie planuję iść. Ale tu macie wlot w okolicach 76 mm, a tu macie wylot z intercoolera, a więc można sobie zobaczyć, jaka tu jest konkretna dziura.
A mi miło poinformować, że firma FMIG jest również partnerem budowy Subaru BRZ i z tej okazji już w najbliższych odcinkach będę miał dla Was kody rabatowe, tak żebyście mogli sobie też budować auto razem ze mną, gdzie każdy będzie miał po prostu profity z tej współpracy i to mnie też mega jara, tak więc warto oglądać dalej, a ja idę po kolejną paczkę, która jest związana z przodem Subaru BRZ. Haha. Tutaj mamy świeżutkie, bardzo fajne, aż zdejmę rękawiczki, reflektory. Tada! Zdejmiemy sobie folijkę ochronną. Tak. Część z Was pewnie też się zastanawia, czemu w ogóle kupiłem takie sobie nowe reflektory, jaki to ma sens do driftowozu. I już Wam mówię. Jednego reflektoru nie miałem, ponieważ był zbity, bo auto było po wypadku. Drugi reflektor był. I teraz najciekawsze. Te reflektory kupiłem sobie z Anglii, zapłaciłem za nie w okolicach 1700 zł. A jeden używany reflektor na aukcjach internetowych, jak patrzyłem, kosztuje między 1000 a 2000 zł, oryginalny. Tak więc stwierdziłem, że wolę sprzedać ten swój, który sprzedałem już za 1000 zł. I tak naprawdę dopłaciłem sobie 600-700 zł za to, żeby mieć dwa nowe reflektory z fajną tutaj obrysówką, która mi się bardzo podoba i myślę, że nada fajnego charakteru. Czekam jeszcze na body kit, a jaki będzie body kit, to pokażę Wam w kolejnym odcinku. I wtedy będziecie mogli już mieć taką namiastkę wyglądu. Ja się jaram strasznie i nie mogę się doczekać, kiedy nawet chociażby przyłożymy ten body kit. Gdzieś tam przymierzymy lekko reflektory, żeby zobaczyć, jak ta fura będzie wyglądać tak mniej więcej. No fajnie. Przechodzimy teraz do paczek z Interelli i tutaj będziemy mieli parę fajnych, ciekawych gratów. Zaczniemy sobie od tej przesyłki. I tutaj oto mamy otulinę na klatkę bezpieczeństwa homologowaną przez FIA. Jest to wymóg regulaminu. O, tutaj możecie sobie zobaczyć, FIA. Tą otulinę instalujemy sobie właśnie tutaj w miejscach, gdzie jest to dokładnie opisane w regulaminie, ale głównie chodzi o to, że miejsce kontaktu ciała z klatką bezpieczeństwa musi być jakby chronione jeszcze przez taką otulinę. Montuje się to głównie u góry, na tych górnych pałąkach klatki bezpieczeństwa, po to, że jakby po prostu był kontakt z kaskiem, to ta otulina robi robotę, jest ona niepalna. I zamówiłem je sobie już na tym etapie, ponieważ jak będziemy tutaj ustalać jakby moją pozycję kierowcy, to wszystko będzie w miarę istotne w taki sposób, żebym po prostu czuł się komfortowo w aucie, ponieważ tutaj, w tej wnęce musi zmieścić się jeszcze moja głowa. Zobaczymy, ja jestem dosyć wysoki, więc w ogóle zobaczymy, czy nie będziemy musieli tej podłogi przespawać, obniżyć, bo też jest taka możliwość, że tak będzie. I dopiero wtedy, w momencie jak będzie już fotel, będziemy mieli otulinę, ja ubiorę kask i będziemy tutaj właśnie przymierzać się do ustalenia jakby finalnej pozycji za kierownicą i po to właśnie są mi te teraz otuliny już na tym etapie potrzebne. Lecimy po kolejną paczkę. Kuweta pod nogi dla kierowcy od firmy Carbon Tech. Po co nam kuweta na tym etapie? Po to, żeby właśnie wszystko móc sobie to możliwie najlepiej zainstalować. W momencie, kiedy już będziemy mieli po prostu polakierowane auto, montujemy to w gotowe mocowania i nie ma dodatkowej zabawy. Co jest ciekawe, to jest papier ścierny jeszcze. Tak więc to jest mega spoko opcja i tu też jest papier ścierny, bo ja pamiętam, że w Dziku wcześniej miałem blachę ryflowaną i nie ukrywam, że jak było mokro, często mi się te stopy ślizgały. A tutaj widzę, że mam nadzieję, że tego problemu już nie będzie. I tutaj mamy drugą kuwetkę od strony pasażera, która będzie zainstalowana. Też ma papier ścierny. Tutaj też papier ścierny, elegancko. Tutaj mamy nagrzewnicę. Po co mi w ogóle nagrzewnica w driftowozie? Mam tutaj 4 właśnie miejsca, w których możemy sobie zamontować po prostu wentylację na auto. Głównie to będę montował po to, żeby po prostu w deszczowe dni nie parowały mi szyby i żebym mógł sobie z tym radzić.
Wszystko podłączamy pod 12V i z tego co widziałem w opisie mamy do tego 3-biegową regulację. W kartoniku mamy mały, ale za to wydajny akumulator. No i trochę ciężki. Więc zamontujemy go pewnie gdzieś z tyłu auta. Głównie po to, żeby dociążyć tył. Wiadomo co możemy, to pakujemy z tyłu, żeby po prostu uzyskać możliwie najlepszy rozkład masy przy budowie takiego samochodu. To ja mamy kolejną paczkę od firmy Interelli. Zaraz ją otworzę i pokażę wam jakie mamy fajne graty w środku. Ale w tym miejscu chciałbym również podziękować bardzo mocno tej firmie, ponieważ wspiera budowę Subaru BRZ. Wcześniej wsparło budowę projektu E46 i naprawdę serdecznie zapraszam na ich stronę, ponieważ mają dużo bardzo fajnych gratów wysokiej jakości i cieszę się, że mogę z nimi współpracować. I też w najbliższych odcinkach udało mi się wywalczyć dla was rabaty właśnie ze sklepu Interelli. Mam nadzieję, że każdy z nas na tym skorzysta. Lecimy z unboxingiem dalej. I tutaj mamy cały system gaśniczy, który będzie właśnie montowany. Tutaj mamy obejmy, które będą mocowały butle. Tutaj mamy butlę do systemu gaśniczego. Do tego mamy cały zestaw mocowań. Dysze, które będą to wszystko rozprowadzać. Miejmy nadzieję, że ten cały sprzęt, który tu widzicie, będzie zainstalowany tylko profilaktycznie. Idąc dalej, przewody aluminiowe, którymi właśnie jest doprowadzony proszek gaśniczy. Więcej aluminium. I tu mamy jedna linka i druga linka i kolejne dysze, które są łączenia akurat, które pozwolą nam to wszystko zainstalować. Pozostały nam 3 ostatnie paczki. Tak więc na szybko polecimy z tymi 2 paczkami i wracamy do tej końcowej paczki od Turbo Systems. Tutaj mamy zapasową belkę przedniego zawieszenia. Jedna jest oczywiście ta pierwsza na aucie, drugą tutaj już mamy, głównie po to, żeby móc sobie przygotować mocowania pod zestaw skrętu. No i jest jakby to element, który no wiadomo, może się w motorsporcie nam trochę powyginać, dlatego przy tym etapie, jak już buduję auto, chcę zrobić najwięcej możliwie części zapasowych. Za tą belkę zapłaciłem w okolicach 200-300 zł. W tym elemencie zawieszenia będzie tutaj zamontowany duży dyferencjał typu Winters. Tak więc te wszystkie mocowania tutaj będą musiały być przerobione tak, żeby go zmieścić. Ale to jest najważniejsze, właśnie to co kiedyś wam tłumaczyłem w odcinku odnośnie dzika. Te elementy tutaj mocowania muszą zostać seryjne, tak samo jak i seryjna musi zostać belka. Możemy ją tylko zmodyfikować. Za ten wózek zapłaciłem w okolicach 500 zł. Lecimy z ostatnią paczką. To jest paczka, do której mam największy sentyment, szczerze mówiąc, ponieważ zamówiłem ją jako pierwszą. O man. Wow. Dobra, do tego trzeba zdjąć rękawiczki zdecydowanie. Poprawić kamerę. Jedziemy. Ale to jest locha. Na zdjęciu wyglądała na mniejszą. Panie i panowie, ten oto piękny sprzęcik będzie napędzał serducho Subaryny. Nie będzie dawał jej żyć. Znaczy będzie dawał jej żyć,
będzie dawał jej tak żyć, że no, będzie to czuła na pewno. Otwór na filtr jest wielkości mojej pięści. To coś musi znaczyć. Będzie grubo. Powiem wam tyle. Będzie grubo. Ale dobra, zdejmiemy. Zdejmiemy czy nie? Zdejmiemy. O, proszę bardzo. Turbosprężarka od firmy Turbo Systems. Dokładne oznaczenie turbiny to jest HTX 4068B1. Turbina jaką mamy tutaj zamontowanych ma 10 łopatek z jednej strony, 10 łopatek z drugiej strony. Wszystko zbudowane na podwójnych łożyskach kulkowych. I teraz pewnie część z was się zastawia, czemu akurat takie turbo, nie inne? I to już wam mówię. Jest to sprawdzona turbina przez jednych z najlepszych kierowców w lidze Drift Masters. Na takiej turbinie jeździ Adam Rubik-Zalewski, którego miałem okazję się przejechać samochodem, jak i Jack Shanahan, który zajął drugie miejsce w zeszłym sezonie. Jest jeszcze paru topowych zawodników, których używa tych turbin. Turbina jest przystosowana pod moce między 600 a 850 koni. Nie jest to największa turbina w ich ofercie, specjalnie wybrałem lekko mniejszą, chociaż tak jest moim zdaniem bardzo duża. Wybrałem specjalnie lekko mniejszą, żeby nie mieć tak dużej turbodziury w samochodzie i po prostu móc lepiej operować tym gazem, a z czasem po prostu kiedy nauczę się jeździć na takiej turbinie, to może pójdę w wyższe rozwiązanie, jeżeli będzie taka potrzeba. I tutaj właśnie już mogę wam zdradzić, że właśnie moc, w jaką będziemy celować w tym samochodzie, to będzie w okolicach między 700 a 800 koni na początek. Później w kolejnych sezonach zobaczymy, jak to będziecie rozwijać. Na samym początku będę stawiał na to, żeby się po prostu wjeździć w ten samochód. Firma Turbo Systems też dołożyła swoją cegiełkę do wsparcia projektu Subaru BRZ i z tego właśnie tytułu udało mi się dla was załatwić 10% rabatu na wszystkie turbiny z oferty Turbo Systems. Mają w swojej ofercie również też turbiny do normalnych samochodów, tak więc jak chcesz upgrade'ować swoją furę, jaka to by nie była, to na pewno znajdziesz coś na ich stronie. Na hasło Drift Projekt macie 10% taniej turbiny i wtedy możecie być tacy szczęśliwi jak ja w tym momencie. Tak więc zdecydowanie polecam. Mamy wszystkie paczki rozpakowane. Jak widzieliście, trochę tego było, a uwierzcie mi, lista, którą mam stworzoną, jakie części muszę pozyskać, obejmuje dużo więcej pozycji. To jest tak naprawdę dopiero taki początek. To są części, które będą wykorzystywane do pierwszego etapu budowy. Ja niedługo już zawożę właśnie Subaru BRZ do Marka, do Max Racing, gdzie te wszystkie podzespoły, które widzieliście, będziemy powoli montować w samochodzie i robić pod nie mocowania. A ja przenoszę się do innego miejsca, gdzie opowiem ci w końcu, jaki silnik będzie zamontowany w Subarynie. No i nadeszła ta wielka chwila, w której powiem wam, jaki silnik wybrałem do Subaru BRZ. Nie ukrywam, że miałem grubą rozkminę w tym zakresie, czy wybrać silnik V8, tak jak miałem w Dziku, do tego odrzucić turbo, czy wybrać silnik rzędową szóstkę typu JZ, czy V8 typu LS, bo na takim poziomie tak naprawdę te dwa silniki się gryzą, powiedzmy walczą ze sobą w Mistrzostwach Europy. Bardzo zrobiłem mocny research z tego, co jeździ właśnie w Europie, co jeździ w Ameryce, które silniki wygrywają. Wiadomo, że to kierowca jest najważniejszym czynnikiem wygranej, ale jakby nie patrzeć, niezawodność sprzętu jest równie ważna. I dlatego zdecydowałem się wybrać silnik 2JZ. Dokładnie tak. Idziemy w zupełnie coś innego. Było BMW z silnikiem BMW i teraz będzie japońskie auto z silnikiem japońskim. Silnik oczywiście będzie zakuty. Mam plan, żeby pokazać wam też całą obróbkę silnika, jak będzie wyglądać. Jakie części oczywiście zainstalujemy, co będzie się składać na każdy właśnie czynnik tej mocy. Więc przede mną nowe auto, nowy silnik, nowe wyzwania. Więc zapowiada się naprawdę ciekawie. Ja sam się już nie mogę doczekać, szczerze mówiąc. Tak więc przypominam o wsparciu projektu poprzez ciuchy na stronie driftpatriot.com i widzimy się niedługo na bieżąco Facebook, Instagram, Piona.